Nii, täna olen ma tulnud siia Argujärve äärde selleks, et teha oma kalli laevaga üks väike sõit. Nii, raha on mul olemas. Paneme siia sisse. Praegu hetkel. 2 1-eurost münti. Ja 1 2-eurose mündi. Nüüd ei ole meil mitte midagi muud teha, kui peame laeva siit lahti ühendama. Praegu teeme väikese pausi, kaamera hakkab tööle uuesti, siis kui laev on valmis sõitma. Nii, nüüd oleme siis jõudnud laeva pardale ja lähme ilusti rahulikult kapteni silla peale, näete. Käsi rooli peale. Ja kondiauru mootor ongi valmis käivituma. Ja nüüd näete, kondiauru mootor hakkas tööle ja laev hakkab ennast sadamast välja keerama. Ja mitte suunaga kalda poole, vaid mere poole või õigemini siis täpsemalt järve poole. Näete, sõidame sellest valgest munast mööda. Näete, ja olemegi järve peale teel. Kuna mul mälukaarte ei ole, siis ma üle 3-4 minuti salvestada ei saa seda videot. Aga vähemalt näete, mis moodi laev töötab. Kas pole mitte huvitav? Midagi seal eemal on, see vist on part. Vaatame ja... Tundub olevat mingi part. Ma siit väga positsioneerida seda ei saa, aga ei ole vaja ka. Siinpool näeme järve ennast, kogu tema ilus ja siinpool on kallas täielikult pilliroosse kasvanud. Me läheneme supelrannale. Supelranna maja peaks olema meil otse ees praegu. Vaatame, kas me siit näeme seda. Jah, väike pruun maja hästi uduselt on näha. Sest sellel kaameral on küll kehva kvaliteet, aga ikkagi midagi saab üles võetud. Nii. Ühesõnaga päris vahva on siin niimoodi rahulikult vaikselt seilata. Ja nüüd, kus ma selle katkise pedaali ära võtsin, enam mingisugus sellist kolinat ei ole. Täiesti rahulik, vaikne ja hääletus või tänud veeplädinat on kuulda, kui laev seilama hakkab. Vaat, sinnapoole jääb sõudebaasi keskus. Seda ka praegu väga hästi näha ei ole, aga udused, kõrvalhooned ja muud värgid on näha küll piisavalt. Seal on sõudebaasi keskus. See laev sõidab äärmiselt aeglaselt ja rahulikult. Mööri kompass jääb nii varju, et seda ei ole praegu näha hästi. Vaatame õige, mis ta näit on. Aha. Et jah, näed, ta ikka muudab oma näite, aga väga, väga aeglaselt. Olgu, mul hakkab nüüd... Salvestamisaeg täis saama, et käime väikese pausi. Järgne kord salvestame siis, kui mälukaardi ostan või mingil muul ajal. No vaatab ühesõnaga tšau praeguseks.